Cześć ocalali, z tej strony TOS. W poprzednim wideo prezentowałem pierwszego z bohaterów generacji 28. Dziś przyszedł czas na drugiego bohatera tej generacji. Będzie to Kruczyca, czyli bohaterka łowców należąca do stylu czerwonego. Prześledzimy sobie jej umiejętności, zasugeruję ścieżkę rozwoju dla tej bohaterki, a na koniec zobaczymy, jak Kruczyca wypada w realnej walce. Kruczyca w waszych marszach powinna docelowo zastąpić Bobiego, czyli bohatera łowców generacji 25, również należącego do stylu czerwonego. W moim przypadku Bobby jest ulepszony do maksimum, natomiast żadna z jego umiejętności nie została rozwinięta, ponieważ marsz czerwony był do tej pory moim najsłabszym marszem. Jeśli natomiast chodzi o Kruczycę, to w moim przypadku jest ona rozbudowana jedynie do pierwszego kroku, czyli pierwszego poziomu purpurowego mózgu. Przejdźmy więc do jej umiejętności. Pierwsza umiejętność co 2 tury atakuje 2 oddziały wroga z najwyższą obroną, zadając im 45% obrażeń oraz nakładając na nie ładunek strachu na 2 tury. Każdy ładunek zmniejsza otrzymywane leczenie o 4%. Co więcej, jeśli cel posiada 4 ładunki strachu, kontratak uderza 2 razy. Jak sami widzicie, jest to naprawdę mocna umiejętność ofensywna, która dodatkowo ogranicza możliwości leczenia przeciwnika. Druga umiejętność ma już zdecydowanie bardziej defensywny charakter. Co 2 tury Kruczyca przygotowuje się przez 2 tury, a następnie wszystkie sojusznicze oddziały stylu czerwonego otrzymują tarczę o wartości 300%. Każdy oddział wroga atakujący taką tarczę otrzymuje ładunek słabości na 4 tury. Maksymalnie mogą zostać nałożone 3 takie ładunki, a każdy z nich zmniejsza zadawane obrażenia o 3%. A kiedy tarcza zostaje zniszczona, Kruczyca otrzymuje skrzynię z amunicją. I właśnie ta skrzynia jest bardzo istotna dla kolejnej umiejętności. W umiejętności trzeciej, gdy wrogi oddział otrzymuje ładunek strachu, słabości lub zamrożenia, Kruczyca zdobywa kolejne skrzynie z amunicją. Następnie co 2 tury wykorzystuje cały zgromadzony zapas pocisków i zadaje wszystkim wrogim oddziałom 37,5% obrażeń za każdą skrzynię. Jeśli miałbym polecić wam konkretną ścieżkę rozwoju Kruczycy, to w pierwszej kolejności zdecydowanie postawiłbym na rozwój umiejętności pierwszej. Następnie rozwijałbym umiejętność trzecią, a dopiero na końcu drugą. Przejdźmy teraz do najważniejszej części, czyli sprawdźmy, jak Kruczyca radzi sobie w realnej walce w porównaniu z Bobim. W pierwszej walce przy wykorzystaniu Bobiego zabiłem przeciwnikowi 288 156 żołnierzy. Wyniki działania jego umiejętności możecie zobaczyć na swoich ekranach. Następnie przy dokładnie tych samych parametrach wejściowych zamieniłem Bobiego na Kruczycę. Wynik 298 201 zabitych żołnierzy. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj pierwsza umiejętność Kruczycy, która wygenerowała wynik na poziomie 92 335 punktów w kategorii zabójstw. To oznacza, że Kruczyca, mimo że w moim przypadku została rozwinięta zaledwie do pierwszego kroku, pierwszego poziomu purpurowego mózgu, osiągnęła lepszy rezultat niż maksymalnie rozwinięty Bobby. I właśnie ten test pokazuje, że nie zawsze musimy czekać z wymianą bohatera do momentu jego maksymalnego rozwinięcia. Jeżeli więc zastanawiacie się, kiedy warto zacząć korzystać z Kruczycy, moim zdaniem wystarczy odblokować pierwszy poziom purpurowego mózgu i już wtedy można włączyć ją do swojego marszu w stylu czerwonym. Oczywiście dalszy rozwój będzie jeszcze zwiększał jej potencjał, ale już na tak niskim poziomie Kruczyca była w stanie pokonać w moim teście Bobiego. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże wam zdecydować, czy Kruczyca powinna znaleźć się wśród waszych priorytetowych bohaterów. Szczególnie jeśli jednym z waszych głównych marszów jest styl czerwony, zdecydowanie warto przyjrzeć się jej bliżej. A w tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym wideo.